Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Hatane debata nama makulingi hita di minggu ta sedarion minggu patuluhod dung Trinitatis sian surat ni apostol Paulus na paduahon tuhuria Korin bidu palimahon mamukka maisian ayat onom tol hasro di ayat na pasapuluhon sonom ma di dokta kasma tapai hutihut asa napos dorohanami toktong atikpe huboto hami dawo hami siat Tuhani saliling maringanat di bagasa dagingok kami ay di bagasa kaporsiaw dohami dada dope di bagasan namarnida alai lampos dorohanami jala lasabdo bukas siad dagingon laho maringanan di Tuhani alani huhut hurikoti hami naing halomoan ni rohana hami manang nauksahat tu sabulu manang di pardalana dope ay ikon gabi patar bido hita saluhut na sugot di julu ni habangsa paruhuman ni Kristus asa di jalubi khobar tunani ulana tagan di perdagingonon manang nadinggan manang naroa itu saat ini turpuki horas mari hita saluhut na isesek kita noaing ne me biar mate anggo sakit ne me biar mate natari katatai hami ngalen sia adang bah me biar rupi ba mate ngapitu puluh sia tahun bah taburu pe na mengulun na ate sudah rupi me biar mate noaing manang ati kadong nong lomorohana mate nga bosan ibe na mengulut congot-congot ni lo sian najul satu sonare yung mate be wahroa jadi arong masahalak na marsahi kan korwa ngatung mebiri mana na marsahi ton roma hamin yang madulo idok ma hamak padita inna ay mati na mau hinay mana bahudok bamulo mati wahroan iku si sugur hana tu awalani ala huruk mulo mati wahroan iku kan sugur hana alai di sugur ni rohana ige bisa semangat ibana duk sehat itu ibana kolak katani kolan alani hatan yang padi taudo gebi sugur haku tikela los mergo do bereng ikos sehat tau ini mana tohora tok sehat bah hape arong inata tong dongan nami lau tu si daunginang marparumai non daunginang sehat ho pos roham sehat do ho inna hape bah tikilau ibana mardeleni tu jabuni hule-hulana si metuan anak nga bamudo buariani dukon ni bamod dingisi tang radua minggu isen nama merek namar sahiti hami gabi inangi do mate au mangulu sene na tau natong kan gabi inangi mate hape au mangulu do inna aharona indo honot tadi siak kadongan da memang ikona dupat tadu yatong alani do saya hudok di huriat tahakabipi tidak pernah ada penolakan terhadap kematian. Hal ini sutung martangnya kamu madut dalam nama Yesus kami tolak kematian, tidak ada kematian. Baik dia juga dalam nama Yesus kami tolak kematian. Yesus pe mati do. Asa pasito kamu katangnya tai rupani jeunang sobur kamu mabigek katang yang nasongoni. Kami tolak dalam nama Yesus, tidak ada kematian. Dari honor do mulutung rope hamatiani tutong atongan ngulu kusai radi alito dikutagam pajunai dangnya detai saya taparade do tok tong ulut tamang adupi hamatean dangi ngotamu mulu adong marulon nabediat kina marsahit
Leom mabengek ni roha dia manang nasa dia liling nari pasobom wow ala taboto ay danging tanoon inganata nama noktong ala taboto salpuhonot tado portibion ala taboto manang na songod dia penwaing togos ni botohotta songod dia penwaing sikop ni hahipasotta songod dia penwaing patar ni pernidata mamereng akka nauli perbuin akka nataula ingot tadi konot tado portibion ai di do apostol Paulus bagas parlape-lapea do pamatak taon tawotoro parlape-lapean heado hamu merminggu di parlape-lapean heado apalagi hira-hira tahun 52 53 terarat do parlape-lapea tiki ate alai nang apalena nang do honon jala memang mulu tasadari manang taboto parlape-lapea do hape nguluton parlape-lapea do pamatak tau song nairo ni apostol Paulus di julu ni turpuk taon ayo do boto hami dina tanggal bagas parlape-lapean nami nasiat tanon adong madi hami inganan nasiat de bataha bagas naso pinauli ni tangan na mias saling-lilingna di Banua Gijangi dina tanggal bagas parlape-lapeanon tanggal lon tangarong buhi hoton manak sungod dia petarok nakin tugos na hipas na tangarong buhi hot di son jadi haro hamilao makubur na modik tu simalingkar binge haro ham tu si ngarara tatong buti jadi si ulu do antri tong opat manang 5 halak saderi ikon masuk jadi hami ngaperjulu dongan pe mahon antri mahami tong ang dong aku tiki calo situa bah sebelum pai ma antri hami merdala-dala majo hami mamereng-mereng akka kuburan ni saya dijahai bana ma depuang nyon ni posona iya te mangin na ihitang-hitang ibana tong umur na modingi 10 tahun depo tiki na modingi na ilakka homo situ na sede on ngame tua mang bah 70 tahun na lam jono ma hami tong tuinganan nanaing makuburan ujung na hudok ma ai songoni do maksud tu nami song madok dia dua mulung ai dok masuk inai mana hutudu tanoman nangangangi masuk mulunin na masuk go tangarong buise mejuai ngaca partai ngabeki yatai jala memang alani dosa iru baneko sahat kita tuhamatian solat nari bagas parlape-lapean pamatak taon jalai koning otota mulu saliling maring anak kita di parlape-lapeanon di pamatak taon adupat tado 2 hal tangis alanya ha ala gudang akapar sorion idok apostol Paulus ay tagad di parlape-lapeano kami marhui dohami jala sorat marhui jala sorat marhui alani aha alani dok niak kasih taonon alani posa ni parsahiton alani aha alani godang niaka si pikiran alai baliksa tonggo tadu pita hilang lado akka las ni roha mekel mahita martata mana masa seliling di portibio kita akadungan nahin holongan itu hatta Tuhan Yesus Kristus dibereng apostol Paulus doi songni do parsorion nang nanya do panna alani do dibereng ibana ma ala parlape-lapea don satokid do adong do bagas na hot na so pinauli ni tangan isir paulihon de bata ye mulo akan tua markatai apalagi mulo mar raja dote marsogot pamasukota mana tua-tuaon tuagas na so pinauli ni tangan na inate jam siya may raja nami patu pota inna rupane dangina ning dohon na ai nakpe didohi bagas na so pinauli ni tangan na so pinauli tangan ni namate ido so sanga bibana nga sanga mate dak sanga bibana manukangnya ha manukangnya bela-bela haro kwari piti mati hati kan dak sanga be isiro makarijui tangan ni halak ngama manukangi bagas ni banai ate
Alayana ginwarana di sobagas naso pinauli ni tangan, agi tangan ni sedak paulihoni, dak tangan ni zolma, alay tangan ni jauh baru na para di hotca dia kana porsia di bana. Akadongan na hinaholongan itu hatta Tuhan Yesus Kristus balik dosiani anggunan ni dan apostol Paulus. Mulu masa di sopartangison, masa las ni roha, masa ekel, masa na borat, masa aka hui-hui sipata so marhasoak kita na manguluon tang marhasoan nanti alai do apostol Paulus radido dihami nganan na so pinauli ni tangan dia mai disi tanga dong be ilu-ilu disi danga dong be arsak disi danga dong be sitaonon di pangkawa pito 10 pito di dok ay parmahanon ni biru-biru na di parsitongan ni habang saido na sida jadi togi honon na manasida tu akamual ay kanguluan jadi hapusan hidebata na sa ilu-ilu sian mata nasida. So ini di pangkawa 20 ayat 4 jadi hapusan hidebata mana sa ilu-ilu nasida sian mata nasida dangadong behamatean nang arsak ni roha nang anggu-hangguk nang nahacit dan disibe ay nung masalpu na perjului kondisi manang di dia hita nang mangulu ima di bagian na perjolo inganan na gokhui-hui inganan na ikon marsori alay tatagam do bongo tatta do inganan na kotro di saliling-nililing na akama kainang na hinaholongan itu hatta Tuhan Yesus Kristus ido naridok ni topik ni minggutta di bagasa sadario mangulu di bagasa kaporseaon mak kaporseai na adong do bagas singanan nya kana porsea na adong do ngulu sogot dang adong behamatian na adong do ngulu na so adong bedisi dohot hamatian na adong do ngulu na so adong bedisi arsak dohot akasitaonon na pinarade ni Kristus Jesus diaka na porsea di ibana ido na hina porsean ni apostol Paulus asam ulo didok mangulu di bagasa kaporseaun dang doperi di bagasa na marnida song na dea pitui tutusi tutu do kamang kainang di paborhat di togu sian jolo di togu sian tujuan hidup saliring na idungulu ni apostol Paulus dia tidak didorong oleh kondisi yang ada saat ini tetapi dia ditarik oleh masa depan yang cerah yang luar biasa itu idong ulunya kana porsea jala songoni mahita naing mangulu kamangkay nang dang mangulu ala na kondisi marang dipaborhat kondisi na tadupin waing mulu hatsitro hata manang mulu gudang suguni rohata na mangulun toriro mate maunya katop dangi malang mulu macailas rohata raga maka pasu-pasu aka persaulian atau persita sena kaya nakota do usia suria karena maka holongi hita hadang bah tabudo pina manguluon arkado pina manguluon dan kondisi sonari na naik pabor hatok kita dan kondisi na tadu pinuaing carata menjalani dohot merespon perdalangan di mulut ta siganu pari tidak tetapi kita ditarik oleh masa depan yang pasti akan dikerjakan dan dilakukan oleh Allah dan diberikan bagi setiap orang yang percaya kepadanya. Alam itu mulu manang nalas perohatan waing, manang nasugu perohata, manang naung bosak kita na manguluon, manang naik tanik mati do pengulu di tengah-tengah ni portibio bukan menjadi penentu, tetapi yang menjadi penentu adalah masa depanku ada bersama dengan Kristus. Jelas ikorap duau do tibana maro di saliling ni lilingna. Atau ngakadongan na hinaholongan itu hatta Tuhan Yesus Kristus so dia mahita madalani ngulu mulu tadok do na tinogu ni masa depan do hita so dia mahita menjalani manang menikmati ngulut dari tonga-tonga ni portibio mulu taboto ala ngadi sang ngulut sa sitong na naritogu na mahita nuang nangit selama kita menjalani proses ini apa yang harus kita kerjakan akaruna naing ulah honota akarongan diturpuk dari bagasan sedarion macetak kasdo di dok apostol Paulus tuhita
ngulu na duldumengkan sian ngulu na tadupin wain di tonga-tonga ni portibion ima menugu hita jala tusido sabulo ni todita asa bongot tita tusi didok madesia alani i huhut hurik koti hami naeng halomuan ni rohana hami ima ngulutan wain tarik koti ma buhari asal lomo ni rohani debata ngulutan wain dan asal lomo rohani dongan dan asa beteng idaun ni halak dan asa sangap idaun ni portibion dan ibe alai dia do asa halomoan ni rohana amin akarongam kudok go na di hari Selasa di sermon nami songonon tang bui gebusan mulo di bibil todi dok dungi ukapon nama sada buku panuratannya deh panuratan yaka naung dapotan asini rohani debata alai hudok bala bibil tahu di suraton di tiki teknologi ni mulung adok surat ngajagoi kan ketika teknologi tulisan itu masih yang lebih baik sonari soebe teknologi ba duk salpo hitan nomor minggu mulai berek kamu YouTube ni huriat tahu nggak bui begi umuna use om majamita ni padita nak kini gereja kan bui diputar ulang kan song ni marasu disuruh gue mulut tabahan rupanya mengikuti teknologi nuaing mulu ngasahat kita tuha bangsa peruhumani mungkin video kehidupan kita akan diputar kembali omma hopat dita mulai sorak kosong omma hona beruon heado ho gujab tukabbo heado ho songonon hea songonan nakat terus satu nama tua wado ho tiki padita ho dia ke FPC Yagul omma ulommu omma parangem songon omma pangalakom dinabuni nang di napatar video kehidupan kita akan kembali diputar terdiri dari si sude dangarong bui gabusan dangarong ototoan dangarong nabui martabuni asal wasit yang paling utama dalam kehidupan kita adalah kita sendiri. Apa yang kukerjakan supaya aku menjadi anak yang dikasihi Allah. Tohoro ulaling halamuan ni rohani di batagu luku manang nadang mengutamani mempersiapkan diri untuk berjalan bersama menghadap kepada tahta penghakiman Allah. Dangarong nabuy malua hita siani dirobak kadongan diturpuk taon ay ikon gabi papar bedo hita saluhun na suko di jolo ni habang sa paruhuman ni Kristus asa di jalo beho partunan ni ulana tagan di perdagingon manang nadinggan manang naroa tak polay ko sa niya na dipitsang ni halak kosonod do hita dah rohata todi perbadian ang nileho ni debata tu bagasan ngulu ni hakka na porsiai ngatakas maboto manirang naroa sian na jahat tangihon ma panggoran ito di na maljujui rohata mangulahon akaulaw na dingga di tonga-tonga ni ngulut taon hakamangkay nang nahinahulongan ito hata Tuhan Yesus Kristus sa nanari raba di tanong liling doon alay macay menarik mulo jinahaulang sejarah ni Alexander Agung raja na macay terberita di Makedonia na mate tahun 727 adorakso Kristus adorakso mati bana dipangidu ibana ma tulu hal posodo ibana mati 32 tahun adok tulu pangiduan na dorakso mati bana dia mai na perjulu dokter pribadi doho dokter na malo di bangsonai ikonima mengusung peti mayak nai satu kuburan ipe ibana ka jenderal na ima pangiduan na perjulu
Pangiduan na paduaon iya dong artana emas, manang na sere, manang na uang, manang na permata, manang na dia mai ikut ditabur di jalan prosesi na mengusung mayati, ikut ditabur di sididege dukone lau mengusuk satu perbedaan jalan apa tuluhon tangan na dang unang ipamasuk manang mulu halak bata katong mulu lopik depe tangan na angko pisare honon nih mulu pelua tangan na ngamang ebalin na te mangebal kan mulu dangarok siwanu mananga jadi mulu Alexander ikut diduru ni peti mayak nai do songon haur-haur tangan nai unang ipamasuk tu peti mayak nai ima pengiduan di bana bahasa soal pengiduan na perjolo di dok ikut dokter ima mengusung ibana asa sude maboto nina ibana nang sude dokter terbaik di tonga-tonga ni Portibio daktaro tahapan ni hamatian ni jolma mulu nunga debatana madok ikon mati daktaro tahapan ni asa di boto jolma dang bui marpos ni rohatu dokter dohot nadong di tonga-tonga ni Portibio los na peduahon bahasa ikon itaburuhon nakka hamoraon nai di dalam laut wahai tu kuburan nai asa sude halak maboto tinggal do sudeon manang nasa dia godak pina-pina pungum mitanon dang arong buanum wi bongot tu tanomani tinggal do sudi jala songoni manang napatuluh bahasa ikon diduru ni peti mayati tangan nai di bain asa sude halak maboto rohi tatu tonga-tonga ni Portibio dangarok tabu manangaha laos borhat kita sa tonga-tonga ni Portibion dangang terbuak kita nang agia asa karungan na hinakolongan ni Tuhan Jesus Kristus sa ulan nari muro taboto dui ta sadari dui na madalani ngulut taon nuaing mananaik si patu pauta tadokma ketika kita masih hidup inilah waktu yang terbaik memuji Tuhan molo di pasal meninak kita jaha na denggas situ tudo memuji Jehovah doh mangede hong guar muali na sutibul mamaritahon asini roham manugo nai dohot hasit tongami borongin nai mari kita nikmati kehidupan ini bersama dengan Tuhan ketika Tuhan masih mengaruniakan hidup ini bagi kita dan ngaruk tujuan tanah asing soholam memuji pasangapot debata holang ngot hita manuguti ngata boto asini rohani debata haru tutunata jalo holang ngot holak kumosa sonata pa boto-boto na masa borongin na itu hita 3 hali mahamu amang marhusor na budari pudumani arong ko maboto pwede tungaw maboto sa heli tu kanat tu heli tu habirang na budari bah inay mana isi mama boto dangarok tapa boto-boto alay dungot hita ngata hilala asin rohani debata doi jala borongin nai maka tidak konaha hasitongan ni debata bahwa apapun pergumulan yang kita jalani dalam satu hari ini kita harus tahu mengatakan bahwa itu yang terbaik dohonota bahwa jalan-jalan Tuhan adalah benar dalam kehidupanku bulan onom di guari di huriata bulan seding jalan ngasai 2 mingguan di taringoto seding di tengah-tengah ni tikting ni huriata naing marbarita na uli hita marhiti ngulut taon marhiti ngulut taon naing gabi barita na uli tuak na tumangihon na marnida na manadda hita didok do di teman ni perayaan 125 tahun seding ni huriata hamudo surat ni Kristus marilah kita ini semua menjadi tulisan-tulisan dari Kristus yang telah dikirim ke tengah-tengah dunia ini untuk dibaca semua orang. Denggad do parangeta ngulut tamanang gabi barita na uli do hita manang nadang diaka kesempatan ngulu na unileh di bata di hita. Sotung sehudok sotung ngulut taon ngulu na paleahod di bata alay naing ma ngulu ni huria HKBP ngulu ni HKBP ruas ni HKBP Seyagulo secara khusus ikon gabi barita na uli tuakka na humaliang burjudo persiyagul parhuria do HKBP persiyagul
Jalaido iko barita nasahat nak tuak kahumalia kita asa muloro baunang bemas daktaro tapan nyanak kana naik pidda te mulu wida sekuriton herena doras na pidda de basian naro kan tulu halak sederion kan ape noeng muloro tetanggata pidda halak tu sekitaran ni jabutai tu hakawe PCA gulu dipilih nasi damar huria manang na tu hakahuria nasing na humaliak kita itu adalah pengaruh manang dohonota pasti dodak sirang isian pangalahu manang cara ngolu parhuriota di tonga-tonga nyaka inganata ganuk marsada-sada alanya karungan tanggung jawab tadwi tugas tado naing gabe barita nauli para raton asini rohan debata di tonga-tonga ina humalia kita mamuji pasangapur debata di tonga-tonga ni nguluta sigano pare itu hatta ma margugui hok kita mangulu hok bartulomo ni rohana mangarade diri nakpe di bagasa parlape-lape anok kita alai mangarade diri mamongoti habangsa parasian toktong mamangulu di bagasan habingeton amin martangian kita mulai rohanami di Tuhan di hatam na hutang yok kami na takas supaya ngotok kami Tuhan parsatokina dungulu nami di tonga-tonga ni portibion dang hot hami di son alai nunga di pargugui jala diajari ho hami marhite-hite todim to di probedia asa tahu hami marparange na hobar dia dupamu asa tahu halomoan ni roham ngulu nami ai ikobongot do hami sugut tungulu na pinaradim diaka na porsea diho Tuhan patar do hami sugut di habangsa paruhumami jala-jalawan nami do upanami disi manang nadinggan manang naroa tung ajari mahami Tuhan mangulu di bagasan habengeton jala sa tungga bibarita na uli tutu ngulu nami diaka na humalia kami hupasatami matuho ruas ni huriam hakabisi yagul dina mga dupi arsak parsahiton sitaonon kapikiran na duk urupi manasida jala pamonang akut ni akka na marlas ni roha nadapotan akka asini roham parsaulian siyako loasma di bahabengeton nasida jala toktong marroha mauliate dina mamuji pasangapoko tangi memahami Tuhan di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami martangiak kami Tuhan amin.